Sabalum nonton video ko, rancak klik subscribe lah, kawan. Mambana awak, kawan, nah. Siko, kawan, siko tombol subscribe warna sirah. Warna merah, warna merah. Ih, mambana. Alah subscribe. Molah nonton. Ah, main ko, Bang? PUBG, Bang. Eh, main ciek, Bang. Mabar lah. Lah, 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 pek lah, pergi lah. Spot ciek, Bang. Baa minta spot ni? Spot lah, spot. Ah. Bang, Bang, tolong, Bang, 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 tolong, Bang. Deh, baa Bang lambek bana ko. Tolonglah. Ka mati paja cako, di ma paja cako tu, ndak tahu awak tu. Di arah 15 cako salah, Bang. Pek lah, Bang. Di ma? Ndak nampak aja. 18, 18, 18. Mak, 18. Situ ah ni. Pajak di. Ah, kan mati kan. Di, ang, ang, di. Reng ah. Tadi sabar, sabar, sabar. Ni balik ke mati, Jang. Jaringan ah. Sik, sik, salah jaringan. Siko ijau jaringan ah. Sirah gua. Si ijau awak cik wifi nyo, cik jaringan awak nyo. Eh. Tu ah, tembak, tembak. Ko, tembak, tembak, ko, ko tombol tembak. Alamatnyo? Ko tombol alamat siko. Jalan-jalannyo? Ko, ko, ko. Lari capek. Kan tando lari situ nak. Lari kancang? Lari kancang. Weh, bapintu mah. Aden main di FF dak tu pintu lah. Hebat lo, canggih lo main PUBG ko yo. Den ka mid, den ka mid. Mid ah, mid, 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 mid. Weh, di top, di top war urang, di top war. Eh, lupo den main PUBG ah. Di ma, Bang? Di bootcamp, bootcamp. Bia awak pandai barbarnyo. Weh, iyo nah. Bang dukuang awak kah? Ah, di murah yo. Was, was ndak, Bu. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Deh, mati pulo. Ah, Bang ko. Pi Bang barbar tadi kan. Oi, tahu ndak? Ah. Den dapek, apo tang lo? Cheat wah. Cheat PUBG. Tu ah, main cheat, cheat, cheat. Eh, daripado kalah suak dang. Caliak den main deh, wah. Caliak deh. Ma. Wah, dang. Kalah jong itu lah, cheat. Eh, alun ko, alun ta-download lai. Loading, loading. Ah. Wah, dang, headshot, headshot kan, headshot taruih kan, nah. Ah, skill download lah, suak. Tarimo kasih kawan-kawan kasadonyo yang alah manonton video ko. Jan lupo klik subscribe, like, and comment. Share sabanyak-banyaknyo video ko ka kawan-kawan kalian yang alun manonton video ko. Ya, sagitu dari den. Sampai jumpa.